Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn nyang mubahgia banmandum? Peue haba? Na neukalon video kan? Peue nyang ka beurlaku di Seuramoe Meukah saat nyoe dan peue nyang ka lheueh dirancang lé awak Malik Mahmud dan lé awak keulompok KPA ataupun PA, peue nyang ka diselenggarakan saat nyoe, peue nyang ka lheueh dipeubuet dikeuneuk dipeugah tanggal 15 dikeuneuk kibarkan bendera. Tapi pakon si Malik Mahmud haram jadah ka dipeuék helikopter, ka dipeuplueng. Nyan peue bala syedara meutuwah? Peue na lagée dipeugah neukalon? Hah, nyan sabe keudroe-droe di awak nyan ka dimeukab. Nyan bak kantô Meuligoe, ya, ka dimeukab. Ya, nyan ka dimeukab sabe keudroe-droe nan eu. Nan eu kiban geumeusu geumarit lé Cut Kak Pasi Lhok. Nyan keu Cut Kak Pasi Lhok. Nyan meunyoe na ureuëng inong lagée nyan beuteugas, ha, beudeungon kareuna Allah geupeubuet meunyoe na geuingat jasa pahlawan, jasa bansa Aceh nyang ka keureubeuen, meunyoe na geuingat lagée nyan, meunyoe na meusiploh droe, alhamdulillah. Ék tageureutok, ék tapeureuloh keulai balek. Cut Kak Pasi Lhok nyan, keudroe neuh ponten. Keudroe neuh ponten. Keudroe neuh ponten Cut Kak Pasi Lhok. Teugas. Beutôi Cut Kak. Memang neurasakan keudroe neuh meuah. Peue nyang lôn peugah mungken na lôn hina, kon na lôn hina, memang lôn peubandum maju awak KPA. Watée lôn kheun ka nyoe lé. Ya. Tapi meunyoe na ureuëng lagée-lagée droeneuh Cut Kak meupadum droe, ya, neupeucrebre keudeh Kak meutuwah, neuungkapkan Kak meutuwah. Memang hana lom seuleusoe damé MoU nyan, hana peureunah lom seuleusoe dan hana peureunah dilaksanakan. Cut Kak meutuwah, Cut Kak meutuwah, laksanakan. Beulagée dipeugah. Nyang beulagée dipeugah óh lheueh nyan hana dipeubuet. Nyan, awaknyan nyang peugah hai Cut Kak neulaksanakan lé ureuëng droeneuh. Nyan pane na cit peungkhianat nyan cit Fir'aun. Nyan si Malik Mahmud cit Fir'aun nyan, Fir'aun. Nyan cit haram jadah nyang hana meutatune keuturonan pih hana tatune bijéh. Peue ka dijak mat nanggroe. Meudikiban prang tan meutom dideungoe su beudé han. Peue dipap ma dipeugah haba reubue. Cok damé MoU, racon Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Aneuëk bajeueng, bijéh Fir'aun. Haram jadah, nyan ka meusapat ngon si Breok, ka payah plueng, payah peuék ho. Nyan sang kudeungoe ka dipeuplueng u KKA. Ya? Ka dipeuplueng, ka dipeuék helikopter lam pap ma ka payah plueng. Óh lheueh peugah peuék bendera tanggai 15. Si Breok peugah tanggai 15, peuék bendera, si Malik Mahmud haram jadah ka rayakan mogée. Nyan cok pap ma keuh inoe. Sabe keudroe-droe keuh ka kameukab jinoe. Ka kameukab sabe keudroe-droe keuh. Adak na nyang jujur dalam PA nyan ka teukan. Han kabi beusuara. Nyang model-model lagée nyan ka. Antek-antek PKI kuasa nanggroe. Hana meutatune keuturonan dijak mat kuasa. Meudikiban su beudé tan si Malik Mahmud Fir'aun haram jadah laknatillah kafé paléh nyan. Fir'aun aneuëk bajeueng nyan kafé, awak poh bansa Aceh. Awak poh Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Meunan cit, si Muzakir Manaf nyan, saban. Saban cit awak nyang ka cok-cok damé nyan nyang ka lheueh teken damé MoU nyan. Saban. Hana sa syedara meutuwah. Jadi nyoe ka lheueh neukalon-kalon, tanggai 15 uroe nyoe, disinan di Aceh, peue nyang ka teujadi di kantô Meuligoe syedara meutuwah. Kan kalon kan? Dimeukab sabe keudroe-droe dih. Nyan, dimeukab. Kareuna salah bak dipeubuet, salah bak dilaksanakan, dan peue nyang na dipeugah dimeujanji hana tom peureunah diteupati. Nyang na haba rancang isu-isu bi seumangat keu bansa Aceh, bi harapan keu bansa Aceh. Bi janji, meuploh-ploh janji, meuribée janji bi ka, tapi saboh keuh hana ka teupati hai binatang paléh. Antek-antek PKI jak kuasa nanggroe. Óh watée lôn peugah syedara meutuwah ureuëng droeneuh neupeubeungéh keu lôn, neuteunak lôn. Maka meunyoe ureuëng droeneuh mantong neubi suara keu awaknyan, keu PA, keu PNA, keu PDA, keu SIRA. Hana suah. Meunan cit lôn peugah, lôn ungkapkan cit keu awak nyoe, awak ASNLF nyan, awak TAM, hana payah bi suara. Nyang hana suah bi suara. Nyan, bi suara inoe toh nyang beutôi-beutôi deungon kareuna Allah nyang mantong seutia keu peujuangan AM 1976, nyan keuh nyan ikot syedara meutuwah. Nyoe keuh awak jak peugöt-peugöt keulompok nyan, yue jak lét asèe keudeh nyan. Awak teumipèe. Ya, awak teumipèe syedara meutuwah. Jadi, lôn harapkan sigoe teuk keupada syedara lôn, bansa Aceh nyang lôn sangat gaséh, nyang lôn sangat sayang. Jadi, sigoe teuk lôn himbaukan, bèk lé neubi suara syedara meutuwah. Soe mantong nyang jikeuneuk calon droe keu gubernur, keu wakil gubernur, keu anggota nyoe, keu anggota jih ateueh nama anggota hewan beurhala nyan, teutap saban syedara meutuwah, teutap dipasoe ie lam punggong. Ditarek nyan ureuëng-ureuëng nyang ka hai, ureuëng-ureuëng nyang ka geular keunan. Ditarek dalam nyan lagèe Haji Uma, ya, lagèe Sonan, Sonan, ya, Rafli, nyang teungku-teungku, nyang teungku, toh teungku, teungku nyang tem pajoh proposal, nyang tem deungoe nggeh-nggeh keunan. Nyang keu teungku-teungku lagèe nyan. Nyang keu nyan awak nyan nyang bi suara, ya, nyang peukong. Meunan cit nyang teurimong damé, na seubahagian haram jadah PA, nyan seubahagian pih na cit nyang bangsat. Tanyoe tanikmati mantong damé, peue han tanikmati teuma, tanikmati ateueh aneuëk darah syuhada, ateueh aneuëk yatim piatu, ateueh aneuëk, ateueh inong duafa dup. Nyang keu ateueh nyan, ka tapeugöt ma ateueh, ka tameucuca ateueh keureunda. Binatang paléh. Gaséh hana lé, sayang hana pat lé diduek. Aléh pané bijéh jak kuasa nanggroe indatu kée. Aléh pané bijéh ka dimeucuca memang ka deuh keunyataan. Ka deuh keunyataan memang peue nyang ka jipeubuet lé awak cok damé MoU. Awak keulabée Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Peureuté haram jadah poh bansa cit. Peureuté ara gatée geuloh. Boh ka jeuet meunyoe meunan syedara meutuwah teurimong geunaséh beurayek that-that. Neupeumah Abusyik. Nyan Abusyik kareuna hana nyang musoh deungon, hana neumusoh deungon masyarakat Aceh. Ngon bansa Aceh lôn hana lôn meumusoh, tapi meunyoe ureuëng droeneuh teunak lôn, ilôn teutap. Meunyoe han ék lôn theun teutap lôn teunak gasa nibak droeneuh teunak lôn. Nyan keuh meunan, ilôn meunyoe hana neuteunak aku hana peureulée kujak kheun keu ureuëng droeneuh. Droeneuh neujak teunak lôn jak bila ureuëng zalém nyan ka wajar. Nyan ka wajar saja. Ureuëng bila ureuëng zalém cit geuyue poh lé Nabi kon meuteunak, kon meuseurapa pih. Ureuëng zalém, ureuëng zalém nyan kon ureuëng ka musyrik, ureuëng ka munafék. Nyan ureuëng zalém nyan. Ureuëng peudua Allah. Ureuëng meukat-meukat ayat Allah. Nyang na watée meudakwah, sunnah, sunnah nyoe, sunnah jih. Ya, meunyoe peukong huköm Po teu Allah meusidroe tan. Tapeugah peue tapeugah nyang na neuseurapa lôn, lôn pih watée lôn peugah. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peugah sigoe teuk hai syedara meutuwah, jadi bék lé neubi suara. Peue barangkapeue kali nyoe neupeurtahankan neucok, neucok Aceh Merdeka. Bék neusia-siakan nyawöng bansa Aceh. Bék neusia-siakan nyawöng syuhada syedara meutuwah. Boh ka jeuet meunyoe meunan teurimong geunaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.